«За ней Отечество». Аньяслӧн лун водзын республикаса филармонияын воссис татшӧм ним улын выставка. Сиӧма сійӧ спецоперацияӧ пырӧдчысь мамъяс, гӧтыр да чойяслы. Котыртіс татшӧм акциясӧ «Защитники Отечества» регионса фонд правительствокӧд ӧттшӧтш. Они поддерживали. Тайӧ аньяс медводдза лунсянь отсалісны асланыс геройяслы, кодлӧн верӧс, кодлӧн пи, вок мунісны передӧвӧйӧ. Тайӧ аньяс босьтісны ас пельпомъяс вылӧ став сьӧкыдлун, мый колис гортын. И ми найӧс аттьӧалам таысь. Вӧчим татшӧм козин, нимӧдім тайӧ вына аньясӧс. Тайӧ аньяс пиысь кодкӧ воштіс нин матыссаӧс, а кодкӧ виччысьӧ на передӧвӧйысь воӧм. Выставка лоӧ восьса аскиӧдз на, а сэсся экспозиция мӧдӧдчас кар-районъясӧд. Очень рада, что действительно. Ме зэв рад, мый сымда вӧчсьӧ гӧтыр мамъяс, чойяслы, и татшӧм мероприятие, мый талун котыртӧма, тшӧтш миянлы зэв тӧдчана. Тайӧ ышӧдӧ выль сьӧлӧмкылӧмъясӧн мунны водзӧ. Тайӧ жӧ лунӧ филармонияын муніс концерт. Чолӧмалісны став аньӧс, кодъяс бура петкӧдчисны асланыс профессияӧн, лоӧны примерӧн мукӧдлы. Женщины у нас, особенно последние годы, десятилетия, стали брать на себя очень много. Дорогие, любимые, не берите много на себя, потому что вот коня на скаку и в этот дом пылающий дайте нам остановить и войти, потому что нам же подвиг надо совершить ради вас. А вы все делаете, а мы стоим рядом и смотрим. Поэтому, пожалуйста, оставляйте нам место для подвига, для того, чтобы мы могли оставаться мужчинами. Медся водзмӧстчысь аньяслы юралысь сеталіс правительстволысь наградаяс.